Aƒetɔwo kple aƒenɔwo, medo fiẽ bɔkɔ ne mia dometɔ ɖe sia ɖe le Espoir 47 me yava la dzi. Akpe, akpe, akpe ne mi ɖeke yi mi nɔna mía ŋuti ne míame wɔ na gbe sia gbe kpoa. Mi nɔna mía ŋuti ne míate ŋu wɔe. Oo, megblɔ ne koko be mi dzro nu me wɔ na ne gogo. Menye ga sia game ye politique me nyawo woanɔ vava o. Ke ne va ɖo ga ɖewo me ɖekea, mm, mi ame kpekpe yiwo tsã gba te ŋu nɔ anyi enu ye trɔ do mí. Enu yiwoe nye dɔwɔnawo ye wɔ ɖo mí ewɔna ehiã be míaɖo ase na wo gɔme ye wɔnɛ be ne ɖo ga ɖo mía me te kpe na ame kpekpe bubuwo tsã wova na wotsã wova kplɔa kpokplɔa ɖeke dua me nyawo le toa me ɖoɖowo me eye wonɔna gbɔnye ke miawoe zɔ ke va mí dzonɔameme wɔna me. Egbea, mm, ame yiwoe nyi Migba ya ƒo nuƒo ku ɖe alɔ̃dɔwo me enyɔ ŋuti. Woɖu tsu na alɔ̃dɔwo, wonyi tatɔwo, wokpɔna nyamɔ gbɔ eye ne hiã ŋdi wotrɔ etsi le dzadzam zã do ne ƒo ʋɔ nɔ woa, ate ŋu woate ŋu do enya ŋuti nɔ wo. Aɖabaƒoƒo ƒoa woawo me gba kpe eva egbea ke. Miatsɔ mi he to miatsɔ azikpui ne mianɔ miame dzi ƒe nukpɔmɔ viɔ me te ne miase enu yiwo alo miakpɔ enyawo yiwo dza to tso mia ame ke. Aƒetɔ John de Wizɔ. Yo. Nyitsɔ ƒetɔ. Ole. Mia voix de. C'est ma une alo deux. C'est comme, c'est comme, c'est comme une. Eva. Ne me gblɔ leke ake wo ŋutɔ etruia enyɔ tsɔ be woanya be c'est comme ku c'est ma vovototo le ame sisi azɔ. Ke miatɔ Wizɔ. Yo, fofo me zɔ ɖe nu we. Danyi sɔla. Le kɔ mi fɔna ma. Fɔ nyuie ɖe lo. Le aƒea me ɖe. Fɔ nyuie ɖe. Mi da kpe. Del Frato. Del Frato fɔ sesi ɖe. Fɔ nyuie. Efɔ sesi ɖe. Ke mía ŋutɔ míkpɔ ame eveawo, woawo yi me exɔ va aƒetɔ Dzondo Mama Dose enyi azikpuimenɔla ne Sicom Win alo Golf 1 ma. Amewo agblɔ be fi kae nye Sicom Win Golf 1 me gbagbla me ma fiwo kekeŋ be dzo le Lome me du gã me. Wogblɔ wogba yɔnɛ tsã be aƒe gã me. Lome aƒe gã me. Fi nu gblɔ aƒe gã nye be afi ma aƒe gã ŋutɔŋutɔ me do xo eye xo ɖaxowo le fi ma. Miagblɔ be nuka gba fofoa gba le gbɔgblɔm gbe me. Ɛ̃, ne nua le ɖeɖe kpa to asi dzi eye mekplɔ va gbea ke ne mi le yiyia ado sɔli ɖe ke ye nuwo le ɖo ŋuti mekplɔ wo va ɖo. Ke be mídza ƒo nuƒo ku ɖe alɔ̃dɔwɔwɔ me enyɔ ŋuti eye mídza nɔ leke o minya nyuie ɖe be examen alo enu yiwoe nyi dodokpɔ aƒãtsiwo me dodokpɔ eye leke nɔna ɖo nuka ye ɖeke ye wole nɔ dzadzraɖoa nɔ ɖo miya nɔ akpa ma dzi. Midzo le akpa ma dzia miava leke ye c'est comme une ŋutɔ alo lome me gbologoewo ŋutɔ kekeŋ leke ye nɔ ɖo eye wotsɔ da kɔa ka do ne wɔ le be kea miagba nɔ me ɖo nyitsɔ mi ƒo nuƒo ku ɖe ŋuti oa miagba trɔ nɔ me egbea eye dɔwɔwɔ leke dɔwɔwɔ le yi ɖo le woa me ɖoɖoa mea miagba nɔ akpa ma tsã eye miatsã megblɔ xoxo be minɔ mía ŋuti aƒetɔ Dzondo wozɔ kelo. Yo, Monsieur Soni. Leko. Ƒometɔwo. Mefɔ nyuie ɖe. Meda ŋku ɖeviwo. Mefɔ nyuie ɖe lo. Akpe gaga. Ke manɔ gbɔ zi ɖeka ke nu ma abiɔ be míewo gblɔ be c'est comme une, c'est comme une, c'est comme une. Fi ka tutu nye c'est comme une o? Ok, ŋda akpe gbã akpe gã ne yi ne míabe gɔvumɛnta ɖoa ogblɔ le akpo nuƒoƒo gɔme zã ɖe ya be c'est ma une alo c'est ma trois. Enuwo keke ŋgba le o ɖoa egɔme be wova wɔ nutome ba kɔ ko woyɔna be décentralisation. Vɔa woɖo communewo le Togoa kekeŋ. Vɔa míabe décret ke wosɔ ɖo CEMAO anyia, conseil des ministres etrɔ va modifier le 2021 sɔ ku ɖo surtout Grand Lomea ɖoa préfecture gãgã ame eve ye le Grand Lomea, préfecture d'Agoè-Nyivé kudo préfecture du Golfe. Kpɔa míaƒe ministre bubutɔ en charge de l'artisanat, son excellence monsieur Eke Kɔku Oden, eye gɔvumɛnta mi asi nɛ be woatrɔ asi le leke be seawo ŋuti. Kpɔa egbea wole yɔ le Lome be chambre communale de métier. C'est comme numéro 1 a ebe dzɔtsoƒea nyi Golfe 1 et Golfe 6. Nene be le wɔn. Wotsa ebe ƒe aƒedome kudo Bagida be commune sɔ tsa sɔ c'est comme numéro 1 chambre communale de métier 1. Nene be le wɔn. Nuka ye wònyi nuka nyi ne fi ma? Enye nyi azikpemenɔtɔ ne c'est comme numéro 1 a ɖo egɔme be ko wotrɔ asi le seawo ŋutia wowɔ akɔdada be wɔna gã ɖe le denyigba la kpata dzi. Ke ye ko ɖo c'est comme mawɔa ministre ɖe arrêté to ke sɔ former ressorts territoriaux ke ɖo vɔa eva ŋlɔ xoma ɖo ɖa préfet kudo maire be wone tsã commission électorale ad hoc woaɖoe anyi. Vɔa leke be préfet wowɔ leke be nua wotsã ame le préfecture me, wotsã société civile. Wotsã míabe secrétaire ke woate nɔ wɔ saisia, yewo sɔ wɔ nu yɔ keke, yewo sɔ wɔ akɔdada gbã. Mi da tutu gbɔntɔa le 20 mars. Voilà, c'est comme numéro 1 tɔa mi de le aɖakpa me be gɔmedze suku la le feu rouge gã gɔme le funu. Et mi sɔ tsã 25 délégués par SECOM. Ke mi wɔ le 6 avril la, wogba yɔ délégué 95 le assemblée élective ye mi d'accord eye nye artisan tsã be manɔ azikpuia me sɔna eƒea me ne ke wo gbɔna ele. Ke míaɖo ŋkui ne ame yiwo le kpɔ mi wɔ le be aƒetɔ Dzondo Mama Dosia egbe nyi toɖoƒola le Golf Wina ema ya mo mekpɔ nyɔ va eye wodza yia me se fli nyitɔ yi ŋutɔ va wɔ numekuku le fi ma wobe amewoe nyi alɔnudɔwɔtɔwo me woe bɔ do woe da kɔ woe nɔ me ete ŋutɔ enɔ conseiller municipal eye wogblɔna mato asi akpa ma dzi ɖo kuku veawo kpata le ta ne etsɔ dɔ wɔm ewɔ le egbe ke aƒetɔ yoko ɔdɔ ma mi do kale dzi be ne woe da ne woe le agɔmlitoa me nya be ne me xɔ agent ne maire wa gbɔ mi gblɔ ne be mía tenter agbetɔ aɖe dona nua kpɔ abina ɖe do nua kpɔ ne ate ŋu ewɔe eye ne woƒe gbɔna kale dzi be godoa ya wɔ ne le fi ma lo. Meda akpe. Ke metsɔ gba nɔ. Wɔ kpɔ be tutu ma meda akpe ne mía fofo Edzɔndo eye mede gbe ne míaƒe didiƒe mɔkpɔlawo katã, míaƒe directeur bubutɔ mede gbe nɛ ye mato ya dzi made gbe ne míaƒe ŋgɔgbenɔla, président Prince nyitsɔ ame kpɔe eɖe mɔ le fia edzɔ dzi nam ke gba míahã viɔ mi gava be míagaɖe nu ɖe gɔme edɔa nena wole na dɔa so dia kaka va gɔme akɔ ɖe ɖeviwo ŋuti kɔa ema ezɔna kɔa magblɔ be le yi le gblɔea nye hã me si vɔa ehiã be ame ɖe nenɔ ta, ame ɖe nenɔ gɔme. Ne ame ɖe le dzra ta ɖoa, ame ɖe nenɔ gɔmea dzra ɖo lo ne míasɔ nɔ yi kɔa emɔ katã nyɔna lo. Akpe kaka. Ok, míaɖo enyame zi ɖeka ɖo enyame mi le kpui ma be ya magblɔ be ɖeke mi le dzadzra ɖo awɔ ne le mia gbɔ ne dodokpɔ mewɔ nɔ ɖo ama akpa ɖe dzi kpo mali to nɔ zi ɖeka tsi ma va akpa ɖe dzi ne nya ɖo me ɖo ava président me nya wluwlu ɖo dzi ɖo ŋutɔ me ekɔ aŋu me dza nɔ aƒo nu ƒo ku ɖe akpa ma dzi ɖo ne woɖo be nyi président dɔdeasi ɖe nɔna amegbetɔ si ya amea léna ate ŋu tsɔ wɔ be eyi kia eyi kia eyi kia eyi kia ɖeke vɔa nye me nya be ate ŋu ɖe mɔnu matrɔ va akpa ma dzi o vɔa mate ŋu ɖe akpa ma ɖeke ŋgɔ be ne ok matsɔ tsɔ gbea tsɔ nɔ keŋ vɔ tsi miava akpa medzi be nya yi kia ne nɔ anyi ne míatrɔ atrɔ va lé ɖo ƒoƒu ɖo matrɔ tsɔ gbea na président le miame golf alo be c'est comme wina ɖe ɛhɛn taɖodzinu ka tutututu yi dzi le xɔ le fi ma via ne ƒe ene alo akɔ ami de vɔ ebe yi mía zikpui me nuka tutu ŋue le fi ma yɔ. Enyo dakpe nɔ ne aƒo biabia egɔme be artisan kekeŋ mate bɔ ɖo du a asɔ de asɔ wɔ dɔdasi ke dzi ne asɔ na artisan o ena wotsã mi ko wotsã mia ese dzi ye miabe nuwo le. Il y a le décret, les arrêtés et les manuels de procédure. Ŋdakpe ne miabe direction de l'artisanat ewɔ tutu ɖo ya keke vɔ ekpɔtɔ c'est comme kudo CPM o la wɔ kpoa mi la de zɔn vɔ mi ma te nɔ te o miaha ɖo mi va dze ancien mu nye le nua me patapata mu yɔ assemblée nyi sɔ ke mi dza ɖo sujet fia ŋgblẽ nɔ ne mi wɔ règlement intérieur mi wɔ présentation ne SECOM enu ke lea ɖe gbã ŋke mu wɔ ŋlɔ woma ɖo ɖa président des corps association syndicat wo bena nukewoe nyi wobe hiahiãwo wa relayer ɖo ɖa mi commission amene le ya commission des finances, commission développement des marchés, commission arbitrage, ya commission répertoire et de l'entreprise artisanale qui est chargée contrat alo examen. Donc aŋlɔ xɔma ɖo ɖa leke be association wole sɔ leke be nuwo va commission la va nɔ anyi la wɔ dɔ ku ɖo eŋuti. Egɔme ame sia ame ɖo la mi ɖo la wɔ nua ɖo ɖe be main inclusive ame sia ame ɖo la nɔ ne mi. Syndicat tsã le alo enyawo ya va via lo. Syndicat. Eti me tsɔ syndicat be ma ne nɔ gbɔ ɖo ne nyɔ le yi gba ne ƒo dzi ɖeka dzi ɖeka. C'est le moment ma wɔ mɔnu kpɔkpɔ ko gblɔ ma da akpe ne syndicat UISPAT. Woatɔ ma den le me nye ma gba tɔ ɖo eya mía to nyawo plateau mi le. USPAT. USPAT wabe ƒuƒoƒo. Nu kawoe nye wabe o? Faîtière. USPAT nye ka? Syndicat keke ŋu trɔ ɖo faîtière, c'est-à-dire que union professionnelle des artisans. Ahan, ok, ke ma ƒuƒoƒo gã yi wogblɔ na confédération yi ma menyi fédération, confédération des corps de métier wo keke wo ƒoƒu Mais ɖe corps de métier, syndicat. keke wo ƒoƒu ɖe, voilà, yi confédération. Association syndicale. Yema. Wa keke be o regroupé confédération ma. Dégagé bureau suprême ɖeka ke funu ye décision gãgã tona le, voilà, o na dɔ kaka sɔ yi denyigba la kpata dzi va ne míagblẽ wɔyɔ le hu gbɛsiamu va en 2002 míato nyawo ne míanɔnɔ. Donc ami ma te wɔ dɔ ya ye míaɖewo ɖa sɔ ke gbe o. C'est pourquoi ke game songogoa ok abɔrã akpe ma do ne tɔgbi wonɔ dzame wɔ dɔ ba ŋgba be ne tracteur na ye le plateau. Wowɔ dɔ ye ne wonye ma trɔ wɔ míablu míato míakpɔ ke akɔ ke mi da lome ba kɔa ŋutɔ sẽu ye akɔa ke atiso dzo kpɔa emɔ kpe kɔtɛ kaka be kɔ ɖo isi aɖe akɔ mu le o ɖe protocole gbɔ vɛ wɛ rival mu na ni o. Atiso leke? Ne na kpa ɖeka ehiɔ abe ko ne ɖe gbe ame. Wobe miagbɔ be akɔa me fa le miagbɔ. Awo ɖe papa ɖe gblɔ ne agbeti kɔmuso ebe akɔ asi agbetɔ mu nɔ bɔtɔ ɖe ke mi do go le gɔmedze suku la le aɖakpa mea o amewo va le biɔ be nuke le dzɔ le kpa ya me wobe artisan wo le da akɔ yewo le da akɔ, c'est présidentiel nenea ke mi wɔ kaka wetrɔ ɖo chambre ba kɔ ya ne wo de zi ɖeka kɔ ke ƒo ga ne gbɔa O ɖo ayi zi ɖeka. O la xɔ résultat zi ɖeka ne wo gɛa O gɛn ye. Mɔ ɖe asɔ ne wo ɖu dzia kpame ƒe nya le. Mayi ma va le me o la o proclamer ne zi ɖeka kpɔ, c'est fini. Après o la va yɔ mi assemblée élective kɔa mi miasi na syndicat sa leke ŋgblɔ ne bo ne relais wa be information ɖo ɖa miabe niveau ne mi wɔ dɔ so ŋuti déjà août me fi kpɔa mi la préparer assemblée, comment dire, novembre me mi la préparer assemblée budgétaire, session budgétaire plutôt, eye fún mi mi la wɔ plan d'action nu kewoe nyi dzidziwo ye na mi le relayer dès maintenant. Miaxɔ leke be information ɖo miabe niveau ke be assemblée ye nyi organe suprême et de décision funu ye wo la gbɔn be eya miawɔ eya mi ŋgba wɔ ba nkana dzi be nuko ye mi le xɔ ne mi sɔ assemblée nkana dzi be délégué 25 ans wala da si ɖo dzi ne miabe commune be ŋkɔgbe didi ne artisanat ba akpɔ ŋkɔgbe didi lo. Ok, ke ma nyɔnu ne le asiwo va ŋutɔ me tsɔ tete via be wo ya leke wa mu yiwo nyi kɔ numa miabe kɔ neni le miame nua me viɔ. Le artisanat, il y a huit branches d'activité. Il y a B1 nuɖatɔwo wole vo ke ŋgbɔ bicle, maçon, carreleur kpetɔ tsɔ le B2, B3 gbɛdɛ, zemidzatɔ, chauffeur et mécanicien, chaudronnier watsɔ le B4 nu me nye ŋutɔ nye ŋutɔ tapissier de profession mi tapisserie non capital wotsɔ le funu ame ko, pardon, vannier wotsɔ wole funu ame ko lɔna adzafi be nu façon a watsɔ le B5 anyi te la habillement mi kpɔ le mi nya kpɔkpɔ le plateau yɛ woawoe tɔna wo na mi ena wo dzrana papito ɖo ne mi dzo le fɔ mi le B6 enyi audiovisuel woawoe nyi kpɔɖa caméra. Miagbɔ le. So funu ne mi dzo le fɔ mi le B7 funu enyi soin corporel, hygiène, funu ye papito atɔ dzrana mo ɖo adzra mo na mi va dzo mi va dzo yi accessoire kudo gosi mi ti ko enyi B8. Donc a catégorie ya mi nyi wa eye me mi d'accord mi to e délégué 25 to le et mi sɔ composé assemblée générale. Ke aƒetɔ Papito. Fofo masɔ nya sɔkpe président be nya nya président gblɔ mede akpe nɛ ekpɔa evi masa dukɔ ɖe ye gblɔ be yenɔ be de si vivina nyateƒe me woa ne egbe ƒe ŋkeke me megblɔ le nyisɔ plateau ya be ne chambre a ezu xɔ gã me ne míɔ ya la chambre zu xɔ gã me ne mi la xɔ gã me ma nɔ mía si mi ma ge ɖe míabe xɔ gã me o la ta eyi mɔnukpɔkpɔ va va bena ɖe míage ɖe xɔ gã mea ɖe nuɖeke ŋgba li ke la gba bu ne mío ta ne dzadzra ɖo la do awu adudu ya ɖe ame be xɔ gã me wo yina ta yi mɔnukpɔkpɔ va su mía si ye gɔvimɛnta be dɔwɔwɔ sɔ va do ne chambre sɔ va do ne syndicat kple association keke be kɔn mi da kpe ya me ekɔa va ɖe fia bena o chambre me gaƒo syndicat kple association sɔ vɛ da ɖi o wonya si ye mi va nɔ dua nye ma gblɔ be fifia dzɔgã nye kui mi dzesi mía nɔnɔe menyi gba yi o ɖe va le chambre kple syndicat be numamea, c'est comme si nye kui mi zu adzrewɔla be ya dzɔdzɔ dzedzim le dea ma menyi gbe yi o ɖe. Menyi gbe yo, eva kpɔ be yɔ, ame ye ye. Vɔa, ke ma va trɔ fia be yɔ, mon frère, on est là, c'est pas aujourd'hui. Mi le dɔ asi le asi me. Quoi, enye dzidzɔ be nu ɖe sɔ na mi. Eyɔ fia be USPAT. Ma to dzi zika ma de gbe ne Mimi Cohesion. Me de gbe ɖo ɖe, elabe ye nye míaƒe présidente. Mía katã mi le fi ma si na Kɔfto, si na Seto, ate CSG, leader, Usenconsto, Sentato, mi le fi ma, mi bɔ le fi ma, mi nyi SG Nation nuwo. Ye mi sɔ ƒoƒu mi le ɔdɔ. Ko ne John Do yɔ mi mi fifi dzia, la kpɔ be mía président mɔ katã wo la kpɔ mi. Wo la kpɔ mía kekeŋ fifi. Eyɔ mi alɔzɔ ɖeka. Ŋgba wɔ ke John Do tɔ ke va ɖo míabe cadre ma, ekpɔ kaka be amewo yɔ be organisation ese. Menyi fefe be nya. Ne yɔm fifi le, ne me yɔ président nye fifi le be nu ya leke la kpɔ, Russia keke la nɔ te ɖe ŋkume nɔ fifi le. Ta enye nu ɖe, ne mi sɔe be leke mi sɔe fia, sɔ va de miame nu ɖe kpekpe, sɔ va wɔ examen be organisation. Wo ma ga examen miaba plateau be wo ƒo ame, wo wɔ leke, enu ya nɔ leke, nu ya nɔ leke o. Parce que fi ɖe ame ɖe nya nu ɖe wua, ɖe wo gbɔna dzi ɖi. Nu ya leke le wɔm o, afɔ ke le sɔ le ɖeɖe o, nɔnɔme ke le sɔ le nu ya wɔm o. Ye wɔna be o nu ya ke le wɔ leke, ok, ke ma nu tsã eya le asinye. Mi ma sɔ kpe ya leke mía wɔ lekea? Ne mi wɔ nu ma fia, míabe government ŋutɔa, vɔvɔ̃ la ɖo míabe government be o leke ɖevi yawo le wɔwɔ edɔ ya yi sɔ ne ɖevi yawoa, kpɔ leke ɖevi yawo le wɔ dɔa ɖa. Elabe mía míabe dɔa, artisanat be dɔa, ashinudɔwɔwɔ be dɔa, terrain dzi nɔnɔe. Terrain dzie dɔa nɔna. Par exemple, dɔwɔƒe nye fifi dzia, nu yi na dzɔ le dɔwɔƒe nye fifi dzia egbe egbea, nye ŋutɔ ɖeka koe nya nu yi wònyi. Fifia nuka leke ye mi te wɔ dɔa ɖo? Chambre ya, ma biɔ nye yi tsɔ aɖe ya le wɔ va gbɔ nye me trɔ chambre ya li, mi fia mi le leke mi te le wɔ dɔ le asi le asi me tutututu le akpa ma, mi nya be wo da kɔa vɔ, edo akpe dza be miawoe matɔ manɔ mea, ɖewohĩ mi kpe ɖe wo ŋuti le eya leke me vɔa, le ne mia trɔ via kpɔ be mi dza biɔ nu via, alo mi dza si ɖeke wo be biɔna nu be le government tsa enu ya leke le hiã mi lo mia bia ɖe mi trɔ mi yina chambre gbɔ be mia si nɔ be alo chambre va bia si ne mi le bia mia gouvernement le gbegbe miɔ mi va nɔ ŋkɔ ne mia da fa si leke mi nyi syndicat ne mia leke mi wɔna kpa ma lo. Oo miɔ akpadodo me nya me le mia. Ne ɖo syndicat ya wɔna be revendication me nu. Efofo nye le gblɔa ɖe président nɔ nya ma be ɖo ŋuti le nya gbɔgblɔ ɖe me egblɔ nɔ be ɖe fifia ke wova da kɔsɔ. Akɔya mi da nyisoa akawu ema vote présidentiel. Ne dogo ne artisan ba kɔya mi da nyisoa nye tata ke me dogo ame ba kɔn be o. Mi artisan ba kɔ akɔn kɔya kwasi ale ka o nuwo trɔ e nyawo nyawo tsa enuwo trɔ ekpɔ be nuɖe li. Nuɖe li. Ne mi sɔ nɔvi lɔlɔ be nu ya ne me wɔe ewo fofo wo hã nɔ wɔna me ya hã wɔna ye mi nɔ du egbe le du ne mia mi la wɔ ma la ɖi dɔ. Awɔ ya ɖi dɔ nya ne gbɔm le nya be. Enye ya gbɔ le do ma do nya ti no nyuie ne ma do nya ti na se nya le kpɔa mi ya le dzidzi le akpɔa ɖe me ti kpɔ be so fifia kafi le dza kpɔ ma nu yi ti le dza kpɔ ma enyi be fifia kafi ne mia be bia nu chambre chambre la va mia gbɔ be nka dzi le lea fifia kafi nɔnɔme ma va. Le leke me o, sã ne ŋtsã me kpɔ chambre me sɔ ese be ke nye tɔe. Ne chambre tsa kpɔ ma ese be yibe ke tɔe ya. Eye wɔ be ne me ŋɖe dzi chambre gbɔ be nyi me tsi dzi nyo nyi me gbɔ kpɔ mo. Ne eve wɔ yibe ŋu. Ŋtsã me nyi syndicat, me nyi association, ŋtsã ma wɔ ŋu nye. Ne mia kpɔ be me ke la ɖu dzi hã, nu ya na nye ma. Vɔa kɔn ya mi va da nyi soa abe USPAT be nyea me gblɔ fifia. USPAT ne chambre sute fia ne yɔ USPAT fifi dzia mia sɔ gbe ne fifi le. Eye wɔe be egblɔ fia be, Nu kae le mía hiãm o? Nu kae mídi o? Nu kae yi dzi o? Ta nu yi chambre di alo nu yi mídia, ne mísɔe da ɖi ye wokpɔ kaba be, o eya míawɔe, eya mímedze awɔea, menye be wogbadze awɔe ne chambre, womawɔe ne syndicat, womawɔe ne association. Ke woawɔe ne miɔ kekeŋ. Nya kekeŋ wodze awɔe na. Ke va nya ma nya ma gbatrɔ va dzi o. Nya ma trɔ be ma gbatrɔ bia. Nya ŋuti papa. Trɔ bia fi ne mele gblɔ ma gbatrɔ va. Mi le wɔ dɔ ɖo du ɖe. Ɛhɛn mi ŋgba kaka o. Mi ŋgba kaka o. La preuve. Mi ŋgba le kakɔ alo mi ŋgba kakɔ. Mi ŋgba kakɔ. Se ma gɔme nɔvi lɔlɔ va sɔ. Va sɔ. Nu ke nye ma sɔ témoigner ɖe ko ŋdzo le bureau ya. Ma gblɔ be ke CFA be dossier ya ke se Sa ne enua dza déposer, syndicat dza déposer, ne yi inspection, wo yina DCC direct. Enuwo va trɔ gbɔ be chambre de métier ya, USPAT kɔ be dossier va na mi. Egblɔ be enya fia be. Mi le dɔ le asi le asi me. Le asi me. Ewa signe de fraternité wa. Ye mi lɔe kudo hu kudo cuivre ke mi xɔa. E ma to no tsã be woawoe xɔ dossier sugbɔwo. Woawoe tsɔ va sugbɔ. Oh, fi ke Va nkankanti woabiɔ mi biɔna be nu be syndicat wobe dɔ table ga le míaƒe ʋegbe me. Amewo dza ʋli enu ɖe ta dada agbetɔ ƒome ne le dɔ wɔm le ŋgbedomea woakɔ ɖe ŋkɔ mi be ʋli ta ne eye nyi syndicat. Nenye be chambre ya nyi be fiɔha ɖoe be ne wɔ dɔ si ɖe asi me ku fiɔha zi ɖeka dzi ɖe ɖoɖo nu. Vɔ nenye be dɔ table hawo dza va yi ʋli wokpɔ be nuɖe mele yewoa ɖe wova to na mia dzi be mi va yi ʋli ta ne wo loo alo ne mia mi va yi fiɔha gbɔ va yi kpɔ be ɖe enu ya yewo mete le wɔm nyuie ɖe o alo mele sɔsɔ mi va yi mi va yi ɖina asi ava mia si nɔ be ɖe ah mi mele nua wɔm nyuie va ʋli ta ne mia hɛn akpa ma ɖe. Nous sommes des ambassadeurs de paix. Míawo mi le dzi fafa le mia de. Ese mea. Papi gblɔ na wo sia yewo wɔna revendication pour tout cas ɖe o. Nya ke be gblɔ. Et c'est vrai. O se be syndicat lɔ ŋdɔwɔtɔ ɖe va yi. Vovototo le syndicat emegblẽ se anyi sɔfia bena ɖe fiɔxɔ be syndicat kple mía alɔŋdɔwɔlawo be syndicat ɖe vovototo le eme. Woawo nɔna te ne le tsi tua government atuna ƒe nu. Míawo mí menɔna te o. Nye ne ŋgbe yi dɔ megbe ŋgbe ʋu dɔ fo nye kɔa edɔ nye ɖo na va mawɔ dɔ. Nye medza nɔ te be woatu fo nem o. Ne nye ŋutɔ metu ʋɔtru nya ke nye ŋutɔe tu fo tui medza kpɔa nye ŋutɔe nye tui le aƒe me. Ne megba be ʋuia, nye ŋutɔ meʋu dɔ nye be ga. Evɔ nu gbɔ be fiɔha be syndicat vovototo le ema me. Fimɛ mi mi le tsaka mɔ ŋgba nye. Ega ŋutsu gba biɔ syndicat ɖo. Nya ɖeka ma, nye ma ne kɔ na amewo ne le mía biɔ, amewo le biɔ, amewo le biɔ ga sia ga be va, mi ne va ma, ne yewoa te se nuɖe gɔme le akpa ma dzi ko ati mía dzo le nyua dzi. Ŋɖe le dzɔ, ŋɖe le dzɔ. Ŋle gblɔ be ɖe, dze ma gblɔ na be míabe expert allemand, Monsieur Milsa, ke va nuƒoƒoƒo na mi dodo gblɔ be mi ŋgba wɔ dɔa, míaɖe syndicat ɖo vo eya míanɔ terme clair. Ŋgblɔ va yi sã be gɛn tuna wo na ɖa. Syndicat le xoxoxoxo ke gbe chambre de métier va va 98 général Faure Gnassingbé Eyadéma be ya sɔ na e signé premier loi ke ŋgbɔ wo va 2002 va installé. Et la toute première chambre régionale de métier installée au Togo, c'est celle de Lomé. Ke ŋgbɔ kpɔtɔe va ici. Va yi keke. Les mea. Egbea ɖe míaku syndicat mi va kpɔe be ɖe chambre ŋɖo la wa atri kudo syndicat. Syndicat la ŋutɔ la atri chambre. Nous sommes condamnés à vivre ensemble. Nous devons enterrer les haches de guerre. Aw kafla ŋdo le do français. Les mea. Fifia mi le mía nɔnɔ me. Ne wa ne gbe ɖe gbe wa ke ŋse be papito gbɔna ma be ne o ma wɔ ku nye ɖeka wa. Bɛ bɔbɔ nɔ anyi. Mi sɔ nye va émission le fi o. Ee ma do tafla tɛ tɔ dzinɔtɔ wa. Ni kɔ kpo. Ni me. Ele kpo wa kaka kaka kudo amia petɔ gã. Et monsieur Semanu Prince ele bureau ɖa gbɔ em dzo. Ele wɔ dɔ ɖo. Okpoa kpoa mi le mía nɔnɔ me. Cette fois-ci ena ne kpekpe fia. Et heureusement maintenant on le miabe bureau me. Après président de la commission des finances a syndicaliste. Et monsieur Semanu be président de la commission des finances. Eni madame Bali Mimi Kozon Badawi. Eni finance. Elle me ouais. Ɛyà le fi gbɔ ɖe kpe la sɔmɔ tabla yi tabi tabi mi akplɔ la. Ekpɔ nya ya fɔfɔ bia ɖe enya be nu ŋuti enyi bena ɖe ekpɔ dɔ ya mi wɔ sã ne chambre kple syndicat be nu ma ɖe gbã nɔ la gbɔn be organisation a ele mía syndicat kple association gbɔ su xoxo koko ye koe le terrain dzi yi me ko ame sia ame do go le kafi mi va dzo be megblɔ nɔ nyi sɔ be me kawoe nyi chambre míɔ ŋutɔ koe me kawoe gba nyi syndicat míɔ ŋutɔwoe me kawoe gba nyi association míɔ ŋutɔwoe. Ne mi va do go le ma chambre be ne me vivi dia nya tɔgbia vi nye ɖo o le ma be tso John do vi nye ame ya gbɔ nye kpla dɔ ɖo ele kpɔa ta nu ma ɖe agbetɔ be nɔvi tsitsri agbetɔ be nɔvi manɔmanɔ nyateƒe ma to be nu ya mi ne mi wɔ leke la nɔ leke nye ŋutɔ ɖokuitɔ dzidzi eye wɔ be ɖe chambre be nu ya ke fiaxɔ sɔ da ɖi government da ɖi su gbe ɖe gbe be ɖe mi wɔ nu ya leke ne menye government te va si te va sɔ zãzo mi ezo ɖe li ne ma tɔ gbedelawo no dza yi tɔ dzia yewo si me yewo va le bena ɛhɛ mia chambre yɔ ŋutɔ ɖe nya ke le mia si be ya leke o mi ya mi va leke yena be kɔnyawo da ƒe ya ma mía syndicat alo association tɔ edintɔ tsã le mía dzɔ metu ne be ke me ne me kpɔ dzɔndo fia dzidzɔ nam ne me sɔ portable fia me yɔna mon frère leke le fɔn ɖo leke li ɖo be ya leke sa nyi me dza wɔ ɖe nyi me le kpɔ mɔ ɖe be ne me kpɔe zu ennemi nye fa dzɔndo me ɖo la nye ennemi nye o etɔ ɖeka nɔ ɖeka vi nye ma ne me si te fia nu ɖe me me kɔ nɔm be ya leke be mɔ leka me la yɔ dzɔndo ɖo ɖe dzɔndo leke nu ya le ɖo be oh papi nu ya leka ma yɔ président ma kpɔ ɖa alo va tum leke eya leke ya leke nenema ye ema la nɔ ne mie ma vɔ meli sɔn. Wɔn ŋutɔ sã wonya bena syndicat womedzakpɔ mí kple ŋku. Vɔ míawoe dzo ɖo organisation ye míle nua wɔ kafi míva ɖo aɖe o miva. Abe leke be le fia nanyi eƒe ɖeka, eƒe eve, eƒe etɔ̃ ne chambre kple syndicat ne wotsã ne woawɔ dɔ ne míazɔ ne míakpɔ be ƒe ne ya la va yi fia ɖe nuɖe la ba nɔ Togo nyigba dzi be edɔkpakpa le leke lo, nuya le leke lo, ame ɖe tsi kpo be leke lo, ame ɖe tsi kpo lo. Míate míasɔ ŋku da ɖi míava plateau ya ne míazɔ kpɔ be ɖe nu yi dzi míele ne lɔlɔ̃ li koa nu sia nu zɔna. Yo, akpedala. Ne maɖo ŋkua le élection be game le enrôlement be gamea, míwɔ recette sugbɔ. C'est grâce aux syndicalistes. Gava nɔ ne mi ne syndicat tɔwoe na woe. Ne mablo 10 500 ne wo dagbe wɔ carte professionnelle tututu. Wolɔ dossier va ŋutɔ. Egbe be mi se ŋɖe gɔme woatsɔ se ŋɖe gɔme. Woatɔ ma de mia chambre ma te sɔn eya miato na en termes clairs. Nous sommes condamnés à vivre ensemble. Ke ŋka ŋuti metsɔ nya yi ke ye mi te nɔ gbɔ be manɔ eme ɖo. Kususu be ame bubutɔwoa le nua gɔmea wogba biɔna be leke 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 kususu be mi va gbea wɔwɔ menya ame ɖewo via kaka gbe ŋkpɔ nya bena ɖe asi le asi me ye dɔa le nɔ ena ye gasia me va tsɔ nya ma le na mi mate ŋu ne mia me via kpata le miabe nuƒo me via ame ɖe le afi ɖe ɖe be yɔ fitse nua yi le ŋgɔme sẽ ke eŋuti me mete le nya ma me le nya anɔ to afi ɖe anɔ to afi ɖe kususu miate ŋu ɖe egɔme na ame yiwo ne le mia kpɔm le wɔ le be ke me nɔ anya be syndicat chambre ku syndicat fifia la wole dɔ wɔm asi le asi ma ye nu ɖe kpe ŋgba le anyi eye nɔvi tsitsi ɖe kpe ŋgba le anyi wɔn ŋutɔ wogblɔ le fikia eye metsɔ ɖe ɖe mi ɖo ke míadzo le akpa ma dzi ɖo ema me kpe míanɔ anɔ examen me akpa dzi matrɔ ava egbɔ le leke dzi mi le wɔ ɖoɖoa ɖo le dɔkplaviwo me dodokpɔ yiyi ŋkeke ɖe alo ɣleti ɖeka ɖe kpe kpɔtɔ via ke yi gamea ŋutɔ ana mi te mía na ƒo nuƒo ku ɖe Magblɔ be gbã míanɔ da akpe ɖe míabe gɔvimɛnta be wɔ leke be dodokpɔa be frais gratuit míada akpe nɛ eye míada akpe ɖe míabe minista bubutɔa egba na ŋkeke gbogbo ɖe ke ye sã wo clôturer kaka ku février kpoa kplo tu 3 mais cette fois c'est prolongé. Nka ŋuti o mate ɖe nu ma gɔme nka va kaka titi o ŋuti alo o va yi vɔ alo awo gba ya wɔ le ƒe ne gbɔnɔa. Game ke mi le da wola wɔ dossier mi do le wɔ akɔ be nya ina kpɔ be míabe susu keke keke wola installation wɔ passation de service ça. C'est un électronicien. Il est président préfectoral de Logou. Et nous faisons pas un président CRM Plateau. Pas ni député vu sa compétence. Chef de l'État va souhait. Mais bah non, gouvernement va au sort département wane. Nous que mieux là. Ne miabe dukplɔla nɔ miabe nya gbɔ amate sɔ artisan da ɖo fún miawoe la wɔ nɔnɔme nyɔe ale be wa kpe ɖo mía ŋuti mikpa mihiã kpekpeɖeŋu vɔ míato nyawo va enua ŋu le zɔn mihiã tutu ɖo nu ke wo gba le adapté gbe ɖe xexea me magblɔ be va yi 2020 va yia chef de l'État e sollicité enua so yovode eɖawɔtɔ so yovode va former míabe comment dirais míabe ɖawɔlawo mi gba le dzi nene be nu ka ma dɔn mɛ ma dɔn Togo vi ɖo ɖa États-Unis wa kpla wa yi dɔn ɖo ɖa Germany wa ne mi le wa dzrea o ma ke ŋdo me na mi c'est pourquoi míatɔ mi le nɔ mía nɔnɔ me eve mɔ le examen ba kpadza mi wɔ phase tutu kpɔn vɔ mi déposer dossier tsã vɔ maintenant DCC le wɔ étude ne wɔ étude d'abord la de liste provisoire ato o la sɔ ɖo ɖa chambre de métier localement compétent mi la kɛ ame sia ame la kpɔ mía sɔ ɖo ɖa base vovovo après a míabiɔ surveillant correcteur ne mi la awɔ nua ɖoa ƒe me va ya esẽ ŋu vi ɖe va ƒea mea mi ɖo mía nɔnɔ me syndicat tsã la xɔ akpa ɖe amegba me ɖewo tsã axɔ akpa ɖe ale be ne nua ba te zɔn na mi sɛ ba sentir eɖokui à l'aise le examen ya mi ma wɔe ame akpa ɖe la se veve o non. Le examen nɔ kuma gbɔnɔ le mava gbɔ le examen nɔ me ɖe le miwo gbɔ ɖe aƒetɔ dodo to asi yanyi fifia wo be woatsɔ examen nɔ kekeŋ yewo gbɔ ye atsɔe va ɖe be tɔ be nu me kekeŋ ame ɖe ŋgba le ye diocese ya be tsɔ nu da si ɖe ke mi yina tsã abe atsɔe da ɖe yewo ya tɔ chambre kutɔ mɔ fifia fi ma ko miwo kekeŋ mi le to le nu ɖe kpekpe me syndicat ma. O le kpɔ be tutugba ma me da akpe ne gɔvimɛnta ye me ga da akpe ne chambre kple syndicat kple association keke nyateƒe leke azɔlia ya ɖuɖu nɔna nu mɔ ŋutia ne yɔ be aleke par exemple nyisɔ ɖea. Vinye ɖe be naissance me ya ɖe ko yɔ, ɖe ko me yɔ ɖo ɖa ko ame ko me dɔ ɖo ɖa, ye ko sɔ ma yi. Evɔ. Nye ŋutɔ ye ya ɖo ɖa nyi sɔ. Be dza dɔ me ɖo ɖa. Be me dza dɔ me ɖo ɖa. Ye ko me dɔ me ɖo ɖa ye ko xɔ ma ɖe ko be o papi wo sɔ ma be ne mlo. Edzi dzɔm ŋutɔ. Ne sa ne nye me nye ŋutɔ dza si te la gba sɔ ŋma la dze mɔ la nɔ zɔzɔ ta ŋma ɖe lɔlɔ yi va na nyia ŋmɔ keke anɔ te. Ne me si te fia ɖe abe le ye dzɔn do gblẽ ta be correction be woma kple numɔ katã. Ne mi si te ale ko gblẽ ye ko me akpa ɖe ma nɔ ŋu ko akpa ɖe la nɔ avi fam. Ŋmɔ wa nu yi wonyi dzɔ le terrain dzia menyi nya vi o. Mi nana anyi mi kana se mi ƒona. Mi nana anyi mi kana se mi ƒona. Par exemple ya me tia ame ɖe menya si te tia kpa abe sɔ akplẽ ɖa la, pinɔ sa la, eve sa la, esɔ va de examen me. Le kpea be par exemple yi nɔvie ma yi fofoe ma yi tasi be vi vɔa mele edɔ ya nye kple John mi wɔwɔ fia mele mo. Ne tapissier ɖe ye John be nu na tapissier ba va wɔ correction corps ke yɔ président ke yɔ schéma ke be lo schéma une me ya ehe président ka yo John do nye nu bo ve wɔ correction me ke wɔ correction ŋkɔ ke wo yɔ ne o me président ke sɔe ve o me ya mi yɔ me ya be ame ke le sɔ ve ne me ya le ko. Mɔ kekea ezu nufia woɖo da ɖi be wola wɔe yi ke be akpa ɖeke maga nye nuɖe ke le agbawo ma ne míatsɔ nɔ gblẽ ŋkɔ ne míabe gɔvmɛnt abe gɔvmɛnt mele wɔ dɔ vɔa mía ame yiwo sɔ dɔa na be mí ne wɔa míawoe le gɔvmɛnt be ŋkɔ gblẽ ne dɔ yi gɔvmɛnt sɔ ne mía le kpɔ akpa ma ta akpa mea edzɔ dzi nem fifia akpa vegɔa ya nya magba va tɔ atsia ɖi ye nyi míabe vi yiwo ŋutɔ le dodokpɔa yi gbea. Ee, fofo le kpea, emɔ dzi mi le ya, emia to nyateƒe. Miabe vi yɔ ŋutɔ le dɔ, edɔ, edɔa be yi va va wɔ dodokpɔa ɖe. Ee, président tsã le sia. Ta président. Ne mia via ɖe, ke ti ma, ti mia via, mia va ɖeviawo gbɔa, mi le dodokpɔa me, lista ye mi sɔ va ma. Ke ne mia nɔ, ame yiwo nyi se, enua, se, enu collecteur ku surveillance ke, ti mia trɔ va ɖeviawo gbɔ, trɔ va nyi numa, ma va gbɔ le nua me le. Ame yiwoe nyi Collecteur, collectrice wo, tɔmɔ wa ɖe, ɖoɖo kae le nɔ akpa ma dzi le wɔ le be Ne ma va yi ŋgbo dome vi ɖa, 2021 leke mi wɔe ɖo? Ame ke ɖo au moins expérience de 3 ans. Eɖo la ɖo carte professionnelle. Ne wodɔ carte professionnelle ŋkpɔtɔ la photocopie asɔ kpɔ osɔ. Fifi me via. PDA me be nye. Ƒe ma ɖe hɛn fi ma ɖe. Ba nye ŋkpɔ nya susu ke gba trɔ gbana fifi o. Pour le moment hiérarchie be nye. Sãtɔ be nya le gblɔ be PDA me nu ke wòwɔ enye be carte professionnelle photocopie plus attestation syndicat ou bien patron asɔ kpe. Vɔ ne amea ele kpe egbe le kpa un an non. Amea ɖo la ɖo amea ɖo la yi profe eye amea ɖo la yi ela nyi alphabet. Amea ɖo la yi sukulu viɖe la nya nu ŋɔŋlɔ. Par exemple ne ame la ɖu dzi le examen CFA amea la ɖo 12 de moyenne. Godo godo. Maglo mada, na mia kpɔ 11 75 egin ou bien papi ndaje. Eye koe ma. Donc na me ɖo mu nyuie nene wosɔ be 10 enyi na moyenne be be ne 10 ɖevia wa ɖevia wɔ dɔ. Edɔa le impeccable. Joli à voir voa ebe ne 10 a ɖevia dzɔ. Bon ka ne mi wɔ mi susu kele fia mi ana mɔ no va sɔ nu ɖe mi wɔ voa mia trɔ va tutu go viɖe. Mia se ɖeke wɔ le terrain dzi ho. Mia le ko wɔ ne ɖo mia nɔ du kpɔa atrɔ wɔ dɔ so amewo ŋuti nyuie ɖe ale ne enua dzia ɖevia tsã ne wò gɛ kpɔa gɛ ne wò ŋu wɔ dɔ wɔ ya ne wò gɛa examen be nye ŋu ŋutɔ gblɔ be examen fia xɔ be yeado ame kpɔ wa ɖo egbe be sia législation du travail gblɔ be ne wò kpla dɔ ne wò kpa woanɔ aɖase ɖi gbalẽ enyi attestation eya kpa wo ɖo la présenter wo ne examen CFA officiel reconnu par l'état togolais. Eya ne wòyi ne wòvɛ gɛa, ƒe ɖe ame gba vɛ. Donc ame koe va na va nɔ sɔ ɖeviwo ne ɖevia gɛ tsã la be non mɔ ŋgba dza nɔ. Ese ma ƒe kia me nyɔ kpɔ nya ɖeke ɖoɖoa dza nɔ ɖo ƒome aɖe me nya ye gblɔ ma. Ye ŋgblɔ. Ok ma ƒe me anɔ te kpɔ be leke ɖoɖo ma ɖo hina via agba te wu nenea faa. Ne ne ŋkea nua leke aku ɖoɖoa le ewɔ si dza tsɔ nya ɖe tsɔ kpe. Ɛ le kpɔ nya ma. Nya ma yi be kpi ɖe ko nyi be nyea meɖi sa terrain gbogbo dzi le mɔ me va yi. Mi me kpɔ be kpɔ ke mama le. Tatɔ ɖo miɔ mi nyi ta. Ya voilà. Le kpɔ le nu ma mi me kpɔ nyi be ne me kpɔ fia be John do be di ya so chambre a neni ŋlɔ ɖe si ma trɔa kpa xɔ 2,5 va yi. Mi ya mi wɔ kple mia nɔnɔewo va yi me. Ŋutɔŋutɔ nyawo to le ma. Ŋutɔŋutɔ nyawo to me le leke. Metu ne me ne me ne gba emɔdzi ne le ya emɔdzi nyateƒe to me le ye mo yɔ katã wonɔ nu mamea mi nya be nu me miwo to mi yɔ kple mia nɔnɔewo ma ke syndicat vie ya ma ne point ne yi dzi chambre be vie ya ntsa ma na point chambre vi nyo ma yi dzi nu yɔ mi wɔ ma fifia edɔ ya ŋutɔ mi kpla woyɔ mi be asimdɔwɔlawoa mi gblẽ ŋkume ne dɔa fifia mi dzo va sɔ mia nɔnɔewo be ekpɔkpɔ be wotsã le leke mɔ wa ɖe akpe be ɖe ƒe yame ba kɔn ɖeka ya ko woda nyanyi papito nyangba le gbɔn le plateau ya be wole akɔn da kaka va ɖo fia ba ƒe yame ba kɔn ɖe etrɔ nu sugbɔn ena be ame ɖewo li fia ne me kpɔ wa ɖe edzi nua tua be yɔ asimdɔwɔtɔ mi nyie ŋke wɔ mianɔ funyafunya wɔ mianɔ ne par exemple afi ɖe le fifi dzia ŋɖe li ke ma wɔ ke nye ma te wɔ vɔa ke président John do le fi ma président John do la te wɔ ne me ne la go président John doa mía fofo prince le fi me prince la wɔ ne mi parce que la asimdɔ ya mi wɔwɔ ma ŋutia menye nye papito ŋuti o asi edɔ ya wɔ mi la miana asixɔxɔ doa ele kpɔ be mi la wɔe gake mawu ti ɖi kaka be ƒoyame ba kɔ atrɔ nu ma kɔa numa ɖeke ŋgba li fiɔ le nyi chambre o le nyi association le nyi syndicat o ne yi examen ne le wɔ dɔ kɔa meyɔ keke dza va wɔ correction ame ɖeke ma gba so la va do ne le kpɔ ame ya le correction ma ba me nya nu ŋɔŋlɔ menya nu xexlẽ eɖa ya tsã le ta ne ɖevia be wɔwɔ ma menya eɖa ŋutɔ be modèle ke wowɔa menya leke modèle la le ɖo kɔa nu mɔ ŋgbadza na nyo ne wotsã le va correction kɔa ke eɖa ya wa le mɔm dze ŋuti le yiwo ŋlɔna ma le mɔm dze ŋuti leke ma la le mɔm dze ŋuti kɔa mɔa miakpɔ be kɔa miakeke miabe lãme efa. Akpe kaka si ɖeke mi tɔ asi akɔamadziɖoɖo eye woyi ame ɖewo hiã wòale be kia wole mia kpɔm anumɔ ye wodzi be ase aku ɖe leke ye ame nuwo dza yi ɖo leke o leke dza yi ɖo leke dza yi ɖo ye miagbe nu gblɔm mi le fi kia fia be numeɖeɖe nunɔ me kususu be woatsɔ ati ŋu akpɔ leke yewo yi ɖo ame ɖewo lia ɖa wole gblɔ be correction ɖe wole tsɔ ma nkaka kugbe wokpɔ se nya ɖe kpo ɖe nka le dzɔdzɔ mea ke ewɔ si tɔ asi edzi fia be le wɔ le be kia mea womekpɔ wole gblɔ ne yewo be wone tsɔ wo ma me enuwo ɖaɖa wa ŋu nya be keke wo ava ɖo akpɔtɔ nkeke ɖe ni kpɔtɔ ya tsɔ yi dodokpɔ. Du 5 au 10 septembre wo dza yi dodokpɔ. Ah, wliti ɖeka ko ŋɖo kpɔtɔ mɛ mekpɔ gba so wliti vo ɖe. Va míato nya wa nya le gbɔ nya nya gblɔ na association ke le me wo ne sɔ va ne míaƒo te da ɖe ne wo va ƒo kplɔ dzi kpɔa. Nye leke yawo. Eye lo. Ke la kpɔ me dzi ɖeke gblɔ na critère ni wɔ ɖoɖo ne mi wɔ le ƒome ɖe me ye dzi kpe le zɔzɔm ɖo tsi nɔ ana ta ne wa gba atsɔ ɖe akpi tsã gba nyi nu kaka glo me me. Mo 3 ans d'expérience. Ame aɖewo la yi school la nya nu wɔwɔ. Petɔn. Petɔn. Ye Attestation aŋlɔ yi kɔ le chambre de métier alo carte professionnelle. Alors soit elle a soit reçu de carte professionnelle photocopie, a soit appuyé dossier. Et elle a déposé les chambres de métier localement compétentes. Afi ke bebe le be dɔ be la chambre de métier le vous. Parce que la chambre de métier est installée dans toute la préfecture du Togo et dans les SECOM de Lomé. Le ɖeviwo alo dɔkplaviwo tsã me nɔ woawo ŋuti mi le nya gblɔm ɖo. Leke ye ƒe ɖeke ya nɔ ɖo ƒe kia me ɖo eye le dodokpɔ me egame mi nya nyuie be le dodokpɔ me gamea gaɖo me lekea miakpɔ be o mi ya nu aƒetɔ papito va gbɔ nye le fi kia gbogbo ɖo le fia nenye be wowɔ nuwo vɔa dɔmedzoe ku ɖokuiɖuɖu ku tɔmɔwo va nana nua me nenye be ɖeviwo va me le nenye be wowɔ dɔa vɔa dɔa me yi ku gbɔgbɔ me nyui toa dodo ɖeviwo ave nenye be awu ya ave kpɔ vɔ kaka be nua me nyɔ eye nenye be egblɔ nya ɖevia be atsɔ kplɔ tsã mi kpɔ be mɔ eva yi vɔ leke ɖoɖo ka me ɖeviwo dza nɔ eye mi dza tsɔ ɖeviwo ɖo via ne wo me yi ne yi dokpɔa ye woate ŋu gblɔ be ɖeviwo tsɔ gbɔa eye miate ŋu kpɔ be ɛɛ wowɔ dɔ ɖo leke ye dzadzraɖo kawoe mi le gblɔ ne miama. Enya nyi bena ɖe papi ɖo la ɖo nya wa ŋuti nyɔ ɖe. Ɛ o dza nɔ ŋuti gbɔ. O ma ɖo ŋuti. Enya nyi be ɖe mianɔ da kpe ne mianɔvi syndicaliste alo mia fofowo be ɖe woɖo maîtresse de centre kudo maîtresse de centre wo da ɖe. Ne ɖeviwo le dɔ mea wova yi wɔna centre fún wo gba trɔ perfectionner nu trɔ fiɔ nu ɖo aɖo examen c'est deux et ma ɖo akpa ve ou bien trois parties pratique ne o ɖu dzi vɔa o la vɔ technologie professionnelle dɔ wa ŋutɔa Fia be législation. que o la vɔ législation et hygiène et prévention mi kpɔa parce que ne o ɖu dzi le pratique me wa zongbe o la va fi yɔ vɔa mía nɔvi syndicaliste alo mía fofowoa eya wo ŋutɔ le so ɖe nuawo. Papi tɛ wɔna centre ne be hameviwo nu ke nya ŋsɛ wɔn ye nyame ɖo ŋutɔ ɖava ni ape trésorier ni centre ke wɔ dɔ kuma egbea ele États-Unis egblɔ nam be ye va kpɔ dzidze me le papi be syndicat me be ebe ne ebe nuƒoƒoƒo be conseil woa ye ŋutɔ ya ne ɖevi le centre gare me dzo va kplɔ na wa do eya dze si agbe nya ɖo to me voilà kpɔa circonstance wɔn me ye. Míasɔ wɔ dɔa li. Ekpoe wole wɔ xoxo vɔ. Donc ne wowɔ vɔa, bon, ŋka ɖo dzi be examen vɔa, mahe kpata ko le examen tsã la ɖu dzi. Ke ma nɔ míatsɔ gbea ne tsã ne ƒoƒo ŋuti ava centre me nya wɔ leke no dza nɔ Fofo, centre me nya me. Meda akpe ne président tsɔ ŋgɔ. Ekpɔa? Edi ɖe asi ɖe ŋu. O, ema ɖe, wome wobe ne le dza wɔm ɖe, wome nɔa ŋu ƒom. Woawɔ ma le adzo fi ma. Ne mi ya lɔa ne be nye nyateƒe be nu kɔa, wola va bia be me ke nu ya sa me. Le kpɔa, ŋke me dzi be magblɔ, le míabe viwo dza yi dodokpɔa, nyateƒea me woa, tutugbã me da akpe ne moniteur ɖe kpekpe, eye fɔ be na ɖevi ɖe kpekpe le centre ɖea, me do gbe ɖo ɖa, ye me ga da akpe ne Mawu ɖe woaƒe agbe ta. Ayaɖuɖu ye, edɔ tɔntɔe. Edɔ sɔsrɔ̃, míele ƒoƒo egba le Togo nyigba dzi, government sɔ nuwo sɔ le da ɖi, nuko nyi míabe kuxi, nuko nyi vevesese ne mí, ega be nyawo, míabe dedienɔnɔ, kɔndzi be nyawo, seka la kpe ɖe mía ŋuti, président gblɔ nyi sɔa, ne le dzim ɖe kpekpe, emɔ li, emɔ li, wofɔ mɔ be ne mí. Meƒo akpe ne wo kekeŋ, akpe. Vɔ nu yi va le fi ma, edɔ kpakpla be kpakpla, wobe edɔ kpakpla be hehe be agbenɔnɔa, mí le bui. Mí le bu dɔ kpakpla be nɔnɔme, le yi wo nɔna ame gbɔ wo kplana dɔ, le yi ame la teŋ fiɔ nu ko la kpɔ be o ame ya teacher nye ye, ame ya coach nye ye, ame ya maître nye ya. Mí le bu nene ƒe nɔnɔmea. Míabe vi yiwo dza yi dodokpɔ fia, mí sɔ nya me bɔtɔ nyɔ kekeŋ. Ke me bɔ wa be me dza wɔ dodokpɔ tutu gbãtɔ no. Ne ma kpɔ be na ɖe wo ŋutɔ ya be yi dodokpɔ yi ma ɖe le ɖo tsi dzedze be yi dza yɔ dodokpɔ ma. Ekɔme be ok mi dza wɔ dɔ. Evaluation. Ekɔme wɔ ɖo exercice no. Exercice ya me ɖo no wa la sɔe be ɖevi ɖo xɔ me kɔsiɖa ɣleti tɔ̃. Sadi na me ɖo xɔ me le dɔ kplama ɣleti tɔ̃ nu ke wɔna ye la va kpɔ be o bon ɣleti tɔ̃a esa va alea. Me nɔ anyi me le bia tɔnye be mi le ekpɔ ma? Ame ya tsã be wo tsã yi le kpɔ me. O mi le nu ya kpɔ ma? Ame ya tsã be yi le kpɔ me. Me nya wo be ye me ɖe asi wɔ dɔ kaka eƒo midi. Ke eƒo midi kɔ fam be ok problème meli o. Nya me trɔ face bu. Be nya gba face bu. Face ke me va trɔ be mia wɔa eya va nyra wu eke ye va nɔ anyi da ɖia. Vɔ le nu ma me nu ke me le remarquer zeɖeka amewo le sɔ wo le wɔ dɔ lo. Vɔ ne wo nɔ anyi abe 2 minutes 10 minutes nenea wo sɔ na portable. C'est comme si edze abe eɖa ɖiɖɔ ye. C'est-à-dire me wɔ suivia ye me suivre ma me gblɔ be ao ɖe. Edɔ kpakpla be sie be nɔnɔme ke hehe agbenɔnɔa mi le ɖui. Ye mía nufialawo alo mía ɖevi be tulawo alo mía ɖevi be aƒenɔ le dɔwɔƒea, mi le bu míabe aƒenɔnyenye ƒe kpekpeme be asixɔxɔ. Nukata megblɔ nenema ɖo? Mate nɔ gbɔnye fia la nye apprenti, elava dɔ me ɣleti ɖeka, ɣleti eve, ɣleti tɔ̃, ɣleti amade, ye eƒe ɖeka. Ye ne nyi meli oa, ne dɔ va mate nɔ anyi la wɔ dɔ. Ke edɔa ɖewoe li mate wɔ. Vɔ nya nye xɔnye mea, o medza te le va xɔnye me. Nyɔnu mele kpa ɖa me oa? Ke wò ŋutɔ le va mekpɔ nyɔnu ɖe akpa ma, ye meto nɔ be toa mɔ akɔe ma be woalé ɖe akpa ma. Nu ka wɔ? Ɖevi aɖeke ɖeviɔ le wɔ ɖo ɖeke ye kpɔ numɔ ɖe susu ka mi le ɖeɖe le fi mo. Enu yi ɖeviɔ be wɔ ma ye nyi be ɖeviɔ be dɔkplakpla fia gbã mi wɔna contrat. Ne mi wɔ contrat, contrat be se yɔ keke wo xlẽ ne ɖeviɔ sɔ va yi dɔ ma, wo ŋgba tsi dzi nɛ o. Le kpɔ syndicat me sã, le kpɔ association me sã, ezo meble o. Le va be yava kpla dɔa, ezo meble o. Mi met na bake be meme agbenɔnɔ, agbenɔnɔ koe nye edɔwɔwɔ, agbenɔnɔe nye edɔsɔsrɔ̃, agbenɔnɔe nye edɔ ƒe huhu. Ta míabe viwo va le dɔ kpla le mía gbɔ fia. Nu yi ko míabe viwo sɔ ɖo ta koe nye be ne ɖevi gbɔnɔ fia koa, esɔ portable ɖe aƒete me. Ta ne ɖevi va dɔ me fia le míabe dɔwɔƒea, aƒenɔ le wɔ dɔ, aƒenɔ me dɔ wɔm o, eya la ti sɔ portable la nɔ WhatsApp wɔ fa. Fifia mi le gblɔ ma ɖe ɖe susu me via ɖe nenyi be wo dza dodokpɔ wo dza dodokpɔ nyi tsɔ ɖe ɖe le gblɔ be gɔvimɛnti ate kpe ɖe ŋuti ne wa dze dodokpɔ wa gblɔ be awɔ ɖevi ɖe kpɔ ŋgba ti tsɔ kaƒomɔ vi wa tse dodokpɔ wa nya ye dzi la gblɔ ne evi nya sia. Leke wa yi dodokpɔ. Nu ne Vɔa le se me téléphone ma yɔ kaƒomɔ vi ma yi dodokpɔ ɖe. Gabe kumia ti gblɔ ne. Kaƒomɔ vi me yina dɔ me gake tse dɔ me o. Asɔ ɖo ɖa wala traité asɔ ɖo ɖa. Ba gaɖe me ke ɖeke me yi tsaɖiɖi le nuɖo me. me kpɔ be kaka épreuve afi ato le Eyina réseau dzi. Zi ɖeka zi ɖeka mi le mi to me kpɔ dziƒo ɖe le kpɔ be nka ŋuti examen. Be examen kpɔ ne be examen tia egba ɖe me lia épreuve me vana kaba. Épreuve me vana kaba. Ne ki wɔ ye ɖevio la ti sɔ kaƒomɔvi ye épreuve ŋkpɔ va le kpe ya me wa wosɔe vɔ wowɔ ma wosɔe ɖo ɖa wa nɔviɔ ele dzɔe. Afi ɖewoa ele akpɔ be eʋua la te eʋu be ŋgbe be eʋu ne sɔ équipement sɔ ye eʋua la te vɛ gblẽ atea la te vɛ wɔ ma fa. Edzɔ le ane ɖe me. Ya le fi ɖa be o be ɖe ya leke to lo, eɖe ya leke to lo, eɖe ya leke to lo. Edɔkplaƒe ŋutɔa mehiã be woagblɔ be wosɔ kaƒomɔvi sɔ va yi o ɖe. Vɔ fifia egbɔ egba mi be ŋkume kɔ, mi be development va. Donc dzila ɖe gblɔna be ne yevi ma zã portable kpɔa, ye menya nuke ŋuti be ya leke o. Ye nene ke mia ƒenɔ ɖo ŋutɔ tsã. Mia ƒenɔ ɖo ŋutɔ tsã. Míabe apprenti xɔxɔa le yi míate ŋu le be ne ɖeviawo la tu ɖeviawo ɖo la la fia dɔ ɖeviawo eye enua la te ɖe ŋkɔ ne nye ŋutɔ be evinye ma yi dodokpɔ ye be vɛ wɔɖɔ nenema. Aƒenɔ me ŋutɔ tsã le wobe dɔwɔƒea wo ŋutɔ le portable le ema portable kple apprentie. Na aƒenɔa ŋutɔ kpɔm ne le ema eya dzi leka la be ma fi dze vɔa. Evɔ edzi to zu outil de travail na ame ɖewo míaƒe nyame ɖawɔwɔ via miawo ɖaƒoƒo miawo nu kpɔkpɔ via gbogbotɔwo le miame numɔ dzi enye be ale tapisi numɔ dzi examen ma kpa dzi ya mehiã be woatsɔe vɔ. Nu ka kple ele ŋgba nyi be portable dzi le dza va kpɔ ma ɖo. Wò ŋutɔe dza nɔ ame ƒe ta dzi le dza wɔ dɔ. Ke le no be le kpɔ examen be ɖa. Examen be ɖa to vovo ne eɖa ko mi ƒona le xɔme ɖo. Examen be ɖa eɖa ɖe ko me nyina ele akpɔe simple ɖeke ele akpɔe ɖeke vɔa piège ɖe me. Ŋdzi ɖe le me. Ta technique ɖewo ɖe la nɔ asiwò kafi la nya be tso eɖa ya nu ya piège be nyi nɛ. Tso ɖa ya wo kɛn le vɔa leke wo va trɔ fiya ne nyi me xe leke o kɔa me dza yi hors sujet. Ekpɔea? Ta eya me nye nu be portable dzi le gbadza kpɔe ɖo. Enu wònye wo dza sɔ nɔ ŋkume kple ŋkume leke la le ɖe asi ye la kɛn le ame be ta dzi. La yi ame be ta dzi la wɔe. Ta nu ma exercice be nyi wo le dza sɔ nɔ ela nɔ wɔ. Par exemple zitome ƒoƒo, anagoɖa ƒoƒo, totrovi ƒoƒo, fefe le ase. Numawo be ƒoƒoa menye nu le dza kpe le portable dzi. Ne ekpe le portable dzi kɔa, aya sɔgbewo le ake. Ekpɔea? Aya sɔgbewo le ake ye le dza kpe kafi la wɔe. Le dza kpɔe vɔa, ema alɔ ye le manuel, edza mani ye ma ye. Akpa ve gɔn game tsɔ dzo le mía gbɔ vɔ ke akpa kpɔtɔe yi míatsɔ wɔ ma be nya ɖe gba li ne ku ɖe nya ma ŋuti alo mínya nyuie be gblɔe be le dodokpɔ yi dza wɔ via yewo ŋgba hiã be portable ne government ya hiã be ne vevitɔa ne tɔ asi nya tɔ asi nya ma nɔ kususu be woate ŋu wɔ dɔ tso nya ma ŋuti kususu be ne épreuve zoviwo ŋgba va nɔ afi bubu míagba va nɔ kpɔkpɔm ko ame bubu akpɔ ɖe sia vɔa kaka woatɔ dɔ dzi ame bubu woakpɔ xoxo tse ame mɔ épreuve va va nɔ wa enu mɔ wa portable ate ŋu gbe le kpame no miawoe akpe ɖe amewo ŋuti ɖo miawoe nyi dɔwɔtɔ gãwo akpe ɖe dukɔa ŋuti ne míate míate ŋu kpɔ leke anɔ ɖo ne míate ŋu atsɔ ʋu na mígblɔ be sika nyi tsoa o sika tsã wɔ ye me ɖoɖoɖo ye tsã amewo mi do dzesi be minɔ akpa ma dzi va le gadodokutɔwo me agɔ ma alɔnudɔwɔtɔ gblɔ be yewoado ga le fia yewoado ga le fia vɔa míkpɔ be minɔ míkpɔ mi ŋutsua le fia mígblɔ be minɔ sika me numɔ me eye mitsɔ ame ɖewo ɖo nɔ nua sika ŋutɔ ɖe gɔmesese ke le alɔnudɔwɔtɔwo ku sika me dodome o ate ɖe nyama na mi vi ɖe ne gamea ɖe yi. Yo chambre de métier ko ɖo chambre de métier anyia yovo kewoe va ɖo jamu ke ɖo chambre de métier ke ɖo sika. Gbe ɖeka ye wodzi wo ame evea, wosu be ne wowɔe ɖo ɖeviwo ŋuti ɖo ne wokpla dɔ ka ne wokpa ega wola sɔ yi ŋudɔwɔƒe me woawɔ woado ga nɔ leke wola gblɔ le vego me bon. Egadodo la. Egadodo woakpe ɖe ŋuti woado ga nɔ sɔ ŋudɔwɔƒe. Vɔa seka artisan be le na eye ne wodza wɔ ne be le seka egbe ye wonye artisan. Produit le le woagbɔ ko woyɔna be NPGF. Ke produit ma va tsu woanɔ sɔ wodzi alafa ɖeka efi woasɔ 10 000 da ɖe. Wola do fois 10 non ça fait 100 000. Wola assurance kpɔe vɔ. Fifia ke fifia wova trɔe fois 2 wola par exemple wodzi alafa ɖeka efia wola sɔ 20 000 da ɖe. Kpoa wola wɔ nua. Vɔa nu ke lia ye wola ɖo wola chambre de métier be va xɔ caution solidaire signé par le secrétaire général du syndicat ou bien signé par le corps de métier ou bien OPA, signé par le président préfectoral ou bien de SECOM et président régional. Ke gbɔ sika la wɔ ebe validé na ɖeke be nua. Kpɔa magblɔ be ne wowɔ nua nene vɔ wotrɔ va wɔna enquête rapport ke ame koe va terrain dzi wova wɔa. Eye dzi conseil d'administration va basé na ɖo eye be la valider ou ma valider o. Par exemple egbe ɖeka mi wɔ dossier na ame ɖea, wo rejeté dossier. Ah, nu gbalẽvia nenea, he gbalẽa APGF gbalẽa. Ele actuellement le CK, CK ɖe kpekpe. Eye ne wo étudier kaka ne wokpɔ be nu ko bia yewo kpɔ ebe kpekpeme le asiwò, womete doe ɖe ga wotsɔ yi doe. Woyi doe le BCEAO eye wotsɔ sɔ va le do na artisan. Voilà, nene. Ke míagblɔ be fifi me ya mi ga numɔwo li woate ŋu ne yewo nyi nua koe va mia gbɔ alo agent de métier wole xɔ ga fifi me. Ke game tsã dzo va ɖo medzi ma yi nya me sugbɔ vɔa ne ema yi ne wla ne mi va va mi gba godogodo mi gba ya kpe mi ne mia gba te va nya buwo li gogo mia te wɔ ti mia te yi enyi tsɔ ne gblɔ be le dodokpɔ ɣleti me mia dze ɣleti Asi ɖekea me ŋkeke atɔ̃a tsɔ yi ŋkeke ewoa gbe yewo dza eye wo ye nyi eyi ne wogblɔ mi se ma yewo dza wɔ alɔnudɔwɔtɔwo me edodokpɔa ke mianɔ to ɖo dzi. Miegba nɔ mía ŋuti ne gaɖome va ɖo kpoa magba trɔ kpɔ ne miagba trɔ va le nu dzro nu me mewɔna me. Ele veviɖe ku susu be miagba te ŋu aƒo nuƒo ku ɖe enu yiwo ne kawo nyawo le hlome nu vɔa kɔme tutu gbã ye aƒetɔ Jondo va hiã be mayi gbodo me ne madzɔ nya ku ɖe enu eye président ye ma ɖe egblɔ nya ɖewo zi ŋutɔ ya va ku ɖe be nu ɖe dzɔ le akɔme vɔ anyi medze ma nɔ akpa dzi ma nɔ dzi míatsɔ mi nya vie ma nɔ dzi kokokokoko eya va mía gbɔ mi va ɖo nu ke akpe na aƒetɔ président Jondo Mama Joseph ye akpe na aƒetɔ nye aƒetɔ Adzavɔ Kɔmivi Papito Defrato. Mi va ɖo nuwo ne ƒe gbetɔa ma da kpe ɖe mia dometɔ ɖe sia ɖe ŋui nɔ mia ŋtsi kaka va do ne wɔ ɖe be ya kue mi ku mia me gododo agbe zã ɖe de agbe nyuiɖe lo.